Ahee, namukela nakambe ka Master Xitsonga Analyst channel. Yeah, of course I'm ta hi kha hi manager plan, of course. Leyi hi nga ta hi kha hi linka na Gagash. Yeah, so ka siku of course ra 21 ta May, a ku na interview of course ya manager plan leyi a yi ri kona eka Munghana Lonene FM, laha hi nga vuya yi endla e live. So swo tala ha swi tiva ni swo tala a hi swi khavharini ma yi na mhaka leyi. And then ka previous video in relation to matter leyi hi fike hi vulavula hi yona sweswiwani, a hi kombisini ku already Gagash a pfumerini ku ka ti-events ta yena i ta hamba a accommodate vanhu lava nga na vutsoniwa, however se i le ku swi apply-eni swi sweswo. Laha ni nga ya ni ya vulavula na un'wanyana wo fambisa tigigi va nge i Gagash. Ni vulavule na yena ni n'wi hlamuseta laha nga ni tshembisa leswaku ni ta kuma vanhu va yi 4 kumbe 5 laha va nga ta endleriwa section ya vona eka gigi leyi nga ta va yi ri kona hi Mugqivela wa ti 25 ta May wa Gagash birthday celebration. And leswi a swi ta endzhaku of course manager plan yi kombiseni ku yi kombela ti-event organizers including Gagash ku a va amukeli na vanhu lava nga na vutsoniwa, like va fambaka hi ti-wheelchairs and stuff like that. So Gagash mi nga ma hleketa ka previous video a fika a kombisa ku i ta va pfumela va nghena ka ti-events ta yena free of charge. Hi vona mhaka leswi i mhaka kahle swinene, a mbilu yo basa swinene, and hi tlhela hi khensa na manager plan of course ku va yi kha yi pushini timhaka leti, and then hi tlhela hi khensa swinene na yena Gagash of course. Ma yi vona mhaka leyi. So laha reason yo va manager plan va yi khatini laha ngopfungopfu loko ni yi langutisile mina, I think timhaka to yi va yi advertise na event ya Gagash of course leyi nga ku teni hi Mugqivela wa ti 25 ta May wa Gagash birthday celebration. I think hi swo swi nga onha laha, hi swo swi nga onha manager plan. So next time mi nga advertise swilo manager plan ka radio because swa hakeleriwa swo fana leswiya, mara hayi swi lungheni. Of course manager plan yi ta dyondza ni very munhu un'wana na un'wana wo dyondzela vuton'wini ka swin'wana na swin'wana loko ku ri a nga ri aware of swona, mara yi kuma na mhaka leyi. Kambe ke a ndzi zama ku la ta kombisa leswaku vanhu lava hanyaka ni vutsoniwa aka birthday ya Gagash hi ku endliwile leswaku ku ta va na lava nga ta va va vekiwa kona ku va va kota ku enjoya the entertainment leyi nga ta va yi kona eka migingiriko ya siku rero. Ku nga ri kona ntsena, ni ta famba ni vulavula na hi ka tindhawu leto tala hinkwato leswaku leswin'wana already a hi leswo ka previous video ku manager plan of course yi le ku zameni ku yi phusha sweswo. So Gagash ko va yena lowu nga vula specific ku a nga va accommodate of course free of charge, mara swo ku na limit yo karhi leyi va nga ta va kha va yi accepta, leswi nga kahle swinene, i mhaka kahle swinene. So nga tlhuvula tani congratulations manager plan, hi tlhela hi khensa swinene na Gagash leswi a nga swi endleni. Hi leswo.